Tuni nikho Pathen lungsetna changun kum 2025 alha achaina nikho, lha 12 nikho a hitabanga neh a chon, farm lei, kom le lei a kipah tah a, an teni toh, neh a chon teni toh kahung toukhom uva, kahung kihoulim thei jeh un kipa umin. Hichun tuni a hi neh a chon hi kahin doh nom hi ahile, nang hi itih kum a napen ham? Kapen kum hi 1956. Alha ho, tarik ho kahe tapoi, kum chu kahe. Kapa jilin eina seipeh hiche. Khomun nom a school kai hung lhun kahung, June chuti a kahung kile a, nang na, kache doh in napeng pon, kahung kile in nana peng tai ti. Kipa ume. Hiche chu ahin, ahan ho hin lekha ana het lou jeh uva chu na, eina sutpeh lou, chate pen kum ho hi. Hijeh a chu, alha nana het keu seh, akum nana het keu seh jong chu aphakhop seh nahitai. Kipa um lheh jenge. Ahile, Kolhingnei toh nangni hi nana kichen kum hon chu itih kum ham? 1982 February tarik 7. Ahile, kipa umin, tua nang houbung Pathen nahin houpatna hi itih kum ham? 1964 ahi. Kipa ume. Nang hi thil melchih nana themin, phatecha nana kimelchih thei in. Ahile, na hinkho sunga hi kipana katohdoh joulou, hiche katup hin katongdoh joupoi ti, lung-op kaina, nalunghimona, nalunglhailouna ipi um am? Atamin seidi pen jong kahe. Tohdoh joulou tile, langkhat a sei dinga chu, tahsa hina dola tohlel hi tamtah kanei in, chate semdoh lel thu a jong kanei in, education line themjilna lam panga jong, inchen khosah langa jong kagel chan chu akilhung jou pon na. Chuchu bou ahi e. Ahile, akipa umin, nalunggel tamtah, napohnat tamtah jong um ahin. Seitheilou khop ma nalungnatna jong tamtah um ding ahin kahe. Thengsel a nang hin, thil tamtah nana tohdoh thou hin, hijongle tun abana chu. Ahile, hinkho nahin man sunga hi kipana, hiche kabol kakipah pente, kathanom pente, hiche vang kalunglhai pente ti ipi nanei am? Kipana hi lhom lheh jenge. Gasei kham jong um hi. Hijongle, tuni chana Pathen lungsetna, akhang khanga patna, insung neh le chah, sil le chen, geuchau tah a kaum lou hi, kakipana pen khat chu ahi. Neh hol lou a Pathen in eikoi hi, kakipana pen khat chu ahi. Tengle, lhagao lam thudol a mi tobang hijongle, Letminlal in lhacha mun khat na aga toh thei a, anu toh iti ti dam kaga sot lom lom lhon a, kadam pet lhon a, mi nungdil hijongle kati. Bible themkhat aga jil a, chuna chunga IBMC founder Pu Ngamin toh mun neo khat aga tohsah le, lhagao lam thudol a chun, achi kalval chu kabol thei pon na. Chuti chun Het thei ding ti da, ei lungthim a dinga chu ga kisei thu bou hen. Ami a dinga chu ga sei kham jong, ga het kham jong chu ahi pon. Hia chu cha le pa kikah, cha le nu kikah a dinga chu i bol thei kham kham ga kibol chu ka ga seidoh ahi bou e. Kipa um e. Nang na kiphalam lheh jengin. Ken la nang hi jilhom a dinga hi kana sun loi ti chu. Business na na bol lai in jong thengsel a sei ding chun. Mihem tamtah in business ana bol un. Ahinla, abat atham don lou a, mi sum mi pai a kichem a, khonung teng le ahung boi teng sah nom lou mihem tamtah um chu na. Nang vang chun, hichan geiya business lentah na na bol vang a chu, na chunga ken ka kipana chu. Neh chon in sum hi a dei ban ei thapeh ti tuchan geiya kija lou chu. Hichu number khat na. Ani na chu Saikul dunga jong in ni le thum na na choh in, phai a jong na na choh in. Ahin khonung vai nunga chu in chen khosah chu hung boi phat na, aban ban a na joh thu hin na. Thil lamdoh, boldoh hi na na hao tho chu. Nangin na sei a na kiphat lam lheh vangin na thil boldoh hi tamtah um e. Hichu ka kipana kahin phon in tin. Damsel hon lang ling nei ta tun jong farm lei na bol hon, kol chu lei jong na bol hon, na bol hon jouse success in. Na vangphat in. Hichun ban jong la kol chu nin he kit ding, kom la kichai la sum nin mu kit hon ding. Hia hi Pathen in na pe hon kham kham a lunglhai sel a kipah ta. Hinkho na man hon ding hin tin. Tun jong na kom la ho hi min hung gu in, na ge in genthei tah a. Na sum ho jong tamtah amang tan, hijongle lungneo hon hin. Pathen in mihem ape hi tingpi bunga. Pa Let te ho, Pa Jil te ho, Pa Gam te ho, hao lai un, loi le bong ho min agu pe un, agu chan uva amaho hao cheh cheh jeng un. Vaipo un hi. Agu chu ho bu chu vangse hiuvin. Hamset chang diu ahin, amang ho chu Pathen in chisanga phacheh thil ape ahi ti hi. Sumil hon hin lang, lhagao lama lhahsamna jong nei hon hin lang. Natoh ding dol hon chu kipah tah in thanom hon lang, Pathen phattheina boh hon hin. Oh. Ka kipana khat ka seinom khat na um e. Mihem bol thei hilou na. Tua, kanja hung kipat til chun kanja na kibol in ahile. Kivei le na lang ahin. 1952 March tarik kihe tapon cha chun Tingpi bunga pat na hin kanja bora a kiheng ji hin chilai chu. Bora 19 hi Khopi bung khamen lou langa kapo u le. Khopi bunga kon chun, Thangte na kon chun kakipan un janin. Tiger camp a itopi dinga chu kakihouto lhon a. Jana ha kapo lhah u le. Nong sum ga khel a, turning phai lei, turning lhemlhung phung koma kakingah uva. Pot chu lampa ma kasel u. Keiho hi hoilai lai lhun diu ham kon thil anga ham ti ho kakihou le kah u hin. Mi ni hi thinglhang pon kisil in, Naga ho, Tangkhul ho pon le kilom. Haopi ti ho. Ahung kilhon keiho chu Meitei pao jenga kakihou. Eikhel phat na chun loi ho teni chun AK khat khat kipoh lhon e. Kisa gang u te ti. Cha chu kakisa gang u. Ahile. Eipao a kakihou phat uva chu hin dil u ta chu. Kacham u jum poh langa. Adang sese ulun jong jao chu cha han la ahi. Lampi a hi Huidrom a Khudombi le Meitei khat thil jong kachoh pa ahi. Mani jong jao, mani ja chu Meitei pao a kakihou le. Meitei hi sao eidon lou hi. Eipao kitho phat na chu Kuki hi hin nungdel un, lhavah noi hin kacham. Tua um talou, Pao Mang toh, Tharkam toh, Lamhumang toh, kei toh. Eihon thil dalha pou te lampam a kisel u te ti. Nong sum Tasar farm phui la chu ko lam chin lai ta. Ahung suh lhai peh lhon Tasar farm gei a chu adil u le. Khat ho thi lhai phat uva pha jou lou chu. Ahung doh phat na chu, hung kile lang uva, phatah a kangai le Tangkhul pa hung kihou lhon. Kanja chu avet lhon a, ei dalhah ta. Cha kasochat u jong chu Pathen kathangvah in. Chule, 1994. 94 kum a hin, pasong a thil kaga thah u. Mon 60 le mon li. Packing kibol mu lin ho kigui a kithah ahin. Christmas a dinga houbung in pu de tia pa jil vaisah na na. Ya chu, achung chu nang chu houbung kithopina chu 2000 kape chu. Houbung hon alona chunga kona jong. Aji chu, aji nga hi. Thil kipoh chai phat na chu. Pu Haolun toh, Tharkom toh, Lammang toh, kei toh. Dongsum chapang mi ni toh. Kan pu a thil kan pu a Molvai khang toh ho ka lang tua. Kani lei bolna lang a khu. Kan ho le. A em ho nei na chan uva na. Ei kap mu chu het soh kei ya. Het chu. Cha jong hi kisukha le hi la na. Ka loi ho jong kisukha lou. Kei jong kisukha lou. Ka jam cheh soh kei lou. Nilhah lang pung 2 pung 3 lang a hi. Thil so na hi pung 9 pung 10 kah lah hi a. Nilhah lang pung 2 lang a hi, pung 3 lang a hi, Thingpibung a kisutu a. Cha na kisochat ta chun Pathen kathangvah ahi. Teng le chun, chepi se se chu, aneo pen kihi vang chun, ei lamkai na hi ye chun. An kong vohcha khat jong kathat hin na. Chapang teni chu jaosah di kati nom talou chu. Meipum gin in langa hon ja diu hin lungdong diu hi pa kache lou khoi ta, che lhon ta. Jamthang chapa hi Kangchup ma thi ta chu ama jong chu. Chi chu he Pathen in ti chu adih lou kibol vang a chu. Lai a chu hinna. Hin loi te cheng to. Thi theina chu. Paulun toh keini nukha kei a amaho kakou le na lama. Ei channa lang uva chu kiche talou na. Hilanga kihung len lha le hin khel tan u. Nung langa hichan le. Hilai dung Khumphung dung chan tabang bou chu. Hul hen tia ga kinung vet le doisa na um ta cha chu, Paulun toh kachop che jeng lhon chu. Kabungbu kavaiphei a kakile, kakile la tua lamsi um lai a, alou vel la khu hile kilom chu kakilih lha na hi. Ya chu sum chu kei pu hi a. Bek jong tan ta hi vang kana lha lou chu la. Kola chuti chan kikilih vang a chu. A chu Molvai khang lang kakal doh a. Tuiting kun langa khu kahung len lha. Chi chu hi Pathen kathangvahna, kahet lou vang a chu Pathen in, ei napui dan chu na. Hichan le a chu tua hi, Lhingnei te ho dinga jong aji uva kium thei. Chate a dinga jong apa uva kium thei. Tute a dinga jong apu uva kium thei, api uva um thei. Moute dinga jong ateh khanga kium thei. Chu khonung vai nunga kigel doh bou chu. Apehna chu, kajam hat jeh a kathi lou hi. Kiti dan a na kium a chu. Chu chu hi. Kakipah e. Amen.